Hola Cris, ¿cómo estás? Te preparé este video que es sobre un cuento que se llama Yo y mi gato, que es este, ¿sí? Te lo voy a contar, ¿sí? Esta es la historia de un nene que se llama Nicolás, al cual había entrado un día a su casa por la ventana una bruja, ¿sí? Entró, dijo unas palabras y se fue. Cuando Nicolás se despierta al otro día y va a ir a la escuela, se da cuenta que no es él, que empieza a hacer cosas raras, ¿sí? Que se había transformado en realidad en su gato, ¿sí? En su gato Leonardo. Bueno, va a la escuela, pero sigue comportándose como un gato. Y a su vez, su gato, que quedó en su casa, se comporta como Nicolás, como un nene. ¿Sí? Se comportan al revés. Bueno, él no entendía qué era lo que pasaba. Hasta que finalmente él, transformado en gato, encuentra a su mamá, a la gata que era su mamá, se pelea con otros gatos, ¿sí? Y su mamá se enoja mucho y se da cuenta que empiezan a pasar cosas raras, que no podía ser que Nicolás actuara como un gato, ¿sí? Entonces llama al doctor, el doctor dice que bueno, que es porque está cansado, que se acueste temprano, que no pasaba nada, que estaba todo bien. Y cuando Nicolás se va a dormir, se da cuenta que esa noche vuelve a entrar la bruja y le dice que se había equivocado de persona, que se había equivocado de dirección. Volvió a decir unas palabras medias raras que Nicolás no entendió. Y al otro día, cuando él se despertó, ya estaba transformado en nene nuevamente, no hacía cosas de gato, ¿sí? Él volvió a ser Nicolás, volvió a ir a su escuela. Pero ¿qué pasa? Cuando llega a la escuela se da cuenta que su profesor estaba transformado. ¿Por qué? Porque estaba arriba de la mesa, porque dormía, ronroneaba, lamía todas las cosas, entonces no entendía. Y claro, empezó a sospechar que en realidad el gato era ahora el que se había transformado en su profesor. ¿Sí? Y ahí termina la historia. Ahora, en base a este cuento que yo te conté, vos vas a tener que hacer unas actividades que te voy a enviar junto con el video, ¿sí? Bueno, espero que te haya gustado y nos vemos la semana que viene en el Zoom.